Hello guys, welcome back to another video. Tuni Zogam Sihtui channel in hin bol kit diu hile, ipu ipau khang lai a, thing hensing khut na, thing at na, thing lok thing ima na kitan ji na che he na veu hite. Ka len sopi teni jong hung suh lhonin, ipi le boi poi. Hiche kivetsah dan hi ahile, tulai hi computer is digital is khang akiti tan ahin lela. Hensing khut na na kitoh thing kiat kitan pa hi tahsa dam theina, exercise warm up ti ding ham, tahsa dinga jong damna ulsak putna ahin. Hijeh a hi thil hin kivetsah video chomcha hin kibol a hin kivetsah hi. Hilai a natong ho hile, guys, loi le gol teng ama jong hi YouTuber khat ahin. Guys, na ve jing vo. Tangpa melhoi tah tah, nungah melhoi tah tah ho nong, gollhang melhoi tah tah, lekha them tah tah. Tua keiho hile, lekha sim cheh, tua PG, MA sim lai cheh keiuvin. Tahsa dam theina ngaichatna jeh a, hiche na kitong ahin, tengle insunga jong khoh tah. Thing bei a in jong kicheng thei lou. Kin le dong inei jongle, thing kiti ti ding thupi tah ahi jeh a tuni a hi, hiche vlog chomcha hi jongle video neocha cha kin la a kisem ahi. Wow, wow, wow. Last piece. This is the last piece. ये है, अभी हम लोग जो लकड़ी काट रहे हैं हैंसिंग में, खत्म हो चुका रहा है। अभी सिर्फ ये लास्ट पीस है। जितना व्यूअर्स लोग है, फर्स्ट है, लास्ट तक को जो ये वीडियो को देखा है बोल के आप लोग का, मैं सबको धन्यवाद देने मांगता है, खुशी बात करता हूँ। Zogam Sihtui, please ये चैनल भैया का सब्सक्राइब करिए। Thank you. Hello guys. Tuni natoh chu hichan chu hitan. Tua hi ama jong YouTuber khat hiloi pau ina het jing bang uvin. Tuhin YouTuber neocha cha hung kit in. Hijongle phat khat tengle YouTuber lentah, gam le nam sunga dinga manthei tah hung kihi ding jeh a ama hi Kamthem Edit channel neipa ahin. Bro, khatvei nakhut hung tung o. Aman jong kei Zogam Sihtui channel in seinom khat anei jin, ga ngai u hite. Loi te ho channel a thah ni le subscribe share bon lang. Zogam Sihtui channel hi support jing in. Chule kei channel description a link in koi din. Na visit soh kei din subscribe share na bol cheh u te. Okay, thank you. Ina sei i loipa uvin YouTuber pa sei jouse hesoh tauvin. Hichan chu ta khatvei tuni a dinga kimansah nau. Nabonchauvin mangpha.